Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Асамлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, ырӑ шухӑшсемпе ҫӗнӗ куна пуҫлама васкар. Пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе вара паян ир-ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Ас илтерер-ха, туссем, паян авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗ, эрне кун. Чӑнах та, пурнӑҫ малалла шӑвать, вӑхӑчӗ те пӗр шелсӗр шӑвать. Апла пулсан кашни кунпа, кашни самантпа киленсе те савӑнса пурӑнар. Чӑнах та, халӗ савӑнмалли вӑхӑт ҫитрӗ, туссем. Малта хӗрӗнчех сивӗ кунсемччӗ, паян вара ӑшӑтса ячӗ, туссем. Чӑнах та, малта асанне ӑшши кунӗсем. Апла пулсан пурне те ырӑ кӑмӑл сунса илемлӗ юрӑ парнелесе йышӑнса илсемӗр тархасшӑн. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем, мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсемче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Денис Антипов тата Оксана Степанова «Кӗрхи ҫумӑр» ятлӑ ҫӗнӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗҫ. Чӑнах та кӗрхи ҫумӑр вӑл тунсӑхламалли самант мар. Вот чылай чухне кӗрхи вӑхӑтра кӑштах тунсӑха пулсан тесе калать. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ те шутлатӑп, ҫакӑн пек самантсем вӗсем кирлӗ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр чухне пурнӑҫа тишкермелле, шухӑшламалла. Пӗрмаях вӗт-ха савӑнса та кулса пӗтӗм ҫапла пурнӑҫ вӑл ҫавӑн ҫинче кӑна тӑмасть пек туйӑнать. Хӑш-пӗр чухне пурнӑҫа тишкерни вӑл питӗ аван пек туйӑнать. Шӗплетнӗ юрӑ тесен эпӗ кирек мӗнле юрӑ та вӑл кирлӗ. Савӑнӑҫли те паллах, кӑшт ҫеҫ хурлӑхли те кирлӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ ахальтен каламасть пулин те юрӑ вӑл чун уҫҫи теҫҫӗ. Юрра эпир хамӑр савӑнӑҫа та кӑтартатпӑр, хамӑр хурлӑха та кӑтартатпӑр. Чӑнах та кирлӗ япала. Юрӑсӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫапла пирӗн мӑн асатте-асаннесем те ҫак пӗтӗм савӑнӑҫа хуйха-суйха юрӑпа кӑларнӑ, юрӑпа пӗлтернӗ. Мӗн авалтанах юрӑсем ӑруран ӑрӑва куҫса пынӑ. Хӑш-пӗр чӑваш халӑх юррисем вӗсем паянхи кун та пирӗн пата ҫитнӗ, эпир те вӗсене юрлатпӑр, шӑрантаратпӑр. Тата калаҫҫӗ, халӑх юрри вӑл халӑх пуянлӑхӗ теҫҫӗ. Пӗлетӗр туссем мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗкрен ҫак юрӑсене чӗптӗмӗн-чӗптӗмӗн пуҫтарса ҫакӑн пек пӗркелтене пухнӑ пуль тесе шутлатӑп. Халӗ те вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ. Сӑмах май, ӗлӗкхи авалхи юрӑсем тата илемлӗрех юрланӑ пек тунать вӗсем. Чӑнах та, юрӑ чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Унта халӑхӑн кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, шухӑш-кӑмӑлӗ, савӑнӑҫӗпе тарӑхӑвӗ сӑнарланнӑ. Юрӑ этеме йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, телейшӗн кӗрешме хавхалану кӳрет. Мӗн авалтан чӑвашсем пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренӗ. Кӗрекере вара мӗнле юрӑсӑр-ха? Ун пек пулмасть, паллах. Ӗҫкӗ-ҫикӗ юррисем пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксемпе каччӑсем улаха, вӑййа пуҫтарӑннӑ. Апла пулсан улах юррисемпе вӑйӑ юррисем пулнӑ. Калармӑр ӗнтӗ уяв юррисем тесе, кӗреке юррисем. Тата Ҫавӑн пекех вӑхӑт ҫитсен... Вӑйӑ юррисем тата салтак юррисем. Чӑнах та, каччӑсем 18 ҫул тултарсан вӗсене салтака илсе каяҫҫӗ. Халӗ те паянхи кун та ҫак салтак юррисем вӗсем пур. 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсенче ҫар служби хӗсмечӗ йӗркеленнӗ. Ҫамрӑк яшсене ҫар службине каймалла, ҫамрӑксен ҫар службине каймалла пулнӑ. Салтак пурнӑҫӗ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулманран, паллах, ку ӗнтӗ хурлӑхлӑ юрӑсем. Чӑнах та, хальхи пурнӑҫра салтака пӗр ҫуллӑха каҫ пулсан, вӑл вӑхӑтра туссем 25 ҫуллӑха кайнӑ. Ҫапла, Ҫавӑнпа та вӗсем чун ыраттармалли хурлӑхлӑ юрӑсем пулнӑ. Патша вӑхӑтӗнчи самантсем, чӑнах та, вӗсем 25 ҫуллӑха салтака кайнӑ. Паллах, яшсене ашшӗ-амӑшӗнчен, тӑванӗсенчен уйрӑлма питӗ йывӑр пулнӑ. Ҫакна, паллах, шута илмелле. Тата, паллах, тепӗр хут каласа хӑвармалла, юрӑсем тесен тата ӗҫ юррисем пур. Чӑвашсем калаҫҫӗ, ырӑ ир тесе каламаҫҫӗ, ырӑ кун теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем иререх ӗҫе тытӑннӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та иререх вӗсем юрлама пултарнӑ. Чӑнах та. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашсен вӗсен кун пуҫланать. Ҫавӑнпа та кун пуҫланать те вӑл чӑваш халӑхӗ кун пуҫлансассӑнах ӗҫе тытӑнать. Паллах, кунта эпир ака-суха юррисем пирки, пир ҫапакансен, тыр выракансен юррисем пирки тата тепӗр савӑнӑҫлӑ самант, вӗсем ҫак юрӑсем паянхи кун та пурӑнаҫ, паллах, вӑл туй юррисене палӑртса хӑвармалла. Анчах та туй юррисем те вӗсем тӗрлӗрен. Такмаксем. Такмаксем тата ҫавӑн пекех хӗр йӗрри, качча каякан хӗрӗн юрри. Каччӑ юрри. Каччӑ юрри, чӑнах та ҫӗнӗ кӗрӳ юррине палӑртмалла. Тата ҫавӑн пекех ача ҫуралсан та ачана валли ятарлӑ юрӑсем ӗнтӗ эпир мӗн ача ҫуралсассӑнах, ҫут тӗнчене килсессӗнех ӑна амӑшӗ сӑпка юрри парнелет. Апла пулсан юрӑ-кӗвӗ вӑл мӗн ҫуралнӑранпа ҫынна ҫынпа пӗрле пӗртан утса ҫӳрет. Ахальтен каламан пулин те чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлев чӑваш ҫӗршывӗ ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин тӗрӗ ҫӗршывӗ тесе. Чӑнах та, эпир вара пирӗн паянхи калаҫу вӑл чӑваш юрри пирки ахальтен ку эпир сӑмаха пуҫармарӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн культура вӑл, пирӗн пуянлӑх, паллах, пирӗн тупра вӑл. вӑл, паллах, ҫак хамӑр йӑла-йӗркене, халӑх юррисене пӗлнинче. Ҫавӑнпа та кӑштах ҫак темӑпа паян калаҫас терӗмӗр. Чӑнах та пирӗн чӑваш халӑхӗн юрри-кӗвви вӑл ташши ҫав тери пуян, хӑйне евӗрлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн анатри, тури тата вӑтам анатри чӑвашсем пур. Вӗсен кашни юррисем хӑйсене хӑйне евӗрлӗ улшӑн вӗсем темле уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Тата ытти халӑхсем палӑртнипе те пирӗн чӑваш чӗлхи вӑл ҫепӗҫ чӗлхе, ҫавӑнпа та юррисем те ҫепӗҫлерех тӑваҫҫӗ. Чӑнах та. Апла пулсан халӗ айтӑр-ха илемлӗ юрӑ итлесе киленер, каярахпа вара калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тӑван яла, аслӑ яла, таврӑнасчӗ каялла. Тӑван яла, аслӑ яла, эх, чысласчӗ малалла. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, парнелесчӗ сар чечек. Ҫамрӑк хӗре, чипер хӗре, ах, упрасчӗ чӗрере. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Тавах атте, тавах анне, ҫак илемлӗ парнешӗн. Тавах атте, тавах анне, ҫуратса ӳстернӗшӗн. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, чунӑма уҫҫа ярса. Янра купӑс, кӗмӗл купӑс, телее ҫеҫ йыхӑрса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту. Купӑс сасси ян кайса, юратма хушать савса. Эй! Пирӗн эфирта Александр Сорокин «Ах, юрату, юрату, илӗртет ҫепӗҫ туту» тесе юрларӗ. Чӑнах та юрату вӑл асамлӑ туйӑм. Пӗтӗм ҫут тӗнче ун ҫинче тытӑнса тӑрать. Чӑнах та тепӗр хут купӑс сассине итлесе савӑнтӑмӑр пуль тесе шутлать туссем. Чӑнах та мӗн ӗлӗкрен, мӗн авалтан чӑваш вӑл хут купӑс каласа, илемлӗ юрӑсем шӑратса хӑйӗн пурнӑҫне сӑнарласа кӑтартнӑ. Но эпир тата та чӑваш халӑх юрри пирки паян калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара аса илтерер-ха. Паян авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗ эрнекун. Чӑнах та, эпир унччен те каланӑччӗ, эрнекуна эпир пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн малта канмалли кунсем. Ҫавӑнпа та паянхи кун ытти ҫулсенче мӗнпе уйрӑлса тӑнине халех пӗлер-ха. Пӗтӗм тӗнчери фармацевтсен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери ӳпке кунӗ. 1920 ҫулта «Известия» хаҫатра Чӑваш Енри радио ҫинчен пӗрремӗш хыпар пичетленӗ. 1943 ҫулта Чӑваш тата Мари АССРӗнчи салтаксенчен йӗркеленӗ тӗкӗрҫсен 139 дивизине Рославльски ят панӑ. 1957 ҫулта Чувашэнерго пӗрлешӗве йӗркеленӗ. 1961 ҫулта Чӑваш музыкӑпа драма театрӗн ҫӗнӗ ҫуртне хута янӑ. 2003 ҫулта Шупашкарта пушар хуралҫисен палӑкне вырнаҫтарнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Полибино салинче Совет Союзӗн паттӑрӗ Павел Панов ҫуралнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Лаш Таяпара Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Мария Бикулова кун ҫути курнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Валерий Яковлев режиссер ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Кипекре театр ӳнерҫи, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Станислав Кошкин ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Патӑрьелӗнче чӑваш музыкипе литературин классикӗ, дирижер Федор Павлов кун ҫути курнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Тури Кӑмашара Совет Союзӗн паттӑрӗ Иван Поляков ҫут тӗнчене килнӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Иштерекре Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Георгий Жирнов ҫуралнӑ. Паянхи кун мӗнпе уйрӑлса тӑнине те пӗлтӗмӗр, туссем. Чӑнах та вӑл ҫав тери пуян, мӗн чухлӗ паллӑ ҫын ҫуралнӑ паянхи кун. Апла пулсан тата ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене эпир саламлатпӑр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх иксӗлми телей сире, туссем. Сире валли юрӑ парне. Каҫса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Ҫулталӑкра пӗрре килет ҫуралнӑ кун. Апла пулсан юрлар, ташлар, савӑнар, куна савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ирттерер. Чӑнах та паян та кунӗ ҫав тери илемлӗ, ирех хӗвел пире савӑнтарать, питрен ачашлать. Апла пулсан паянхи кӗрхи кунпа киленсе савӑнса пурӑнар-ха. Чӑнах та тӗрӗсех каларӑн, Ксюша. Ӗнерхи кун пирки ас илмелле мар, ыранхи кун мӗнле пулассине пӗр пӗлместпӗр. Паянхи кунпа савӑнар, савӑнма пӗлер, туссем. Ҫавӑнпа та тепӗр хут кам паян ҫуралнӑ, кам ҫут тӗнчене килнӗ, чун-чӗререн сире саламлатпӑр. Чӑнах та. Ну тата ҫавӑн пекех пирӗн ҫӑлтӑрсен пӑшӑл пӑттипе те паллашма вӑхӑт ҫитрӗ, чӑнах та. Апла пулсан ман ҫакна калас килет. Паллах, ҫӑлтӑрсем вӗсем ман шутпа асӑрхаттараҫҫӗ кӑна. Чи кирли вӑл ытларах чухне кун мӗнле иртесси вӑл хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та ырри ҫинчен шухӑшлар, ахальтен каламаҫҫӗ, мӗн ҫинчен шутлатӑн ҫав пулать тесе. Апла пулсан ырри ҫинчен ӗмӗтленсе пурӑнсан лайӑхрах. Гороскопра та вара усӑллисем пур. Чӑнах та. Апла пулсан гороскоппа паллашар-ха. Сурӑхсем хӑйсем валли хӑйсем йывӑрлӑхсем шутласа тупса лараҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем паянхи куна пӗчченлӗхре ирттереҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсен паян ытти кунхи пекех ӗҫе ҫул тытас пулать. Коммерци енӗпе вӑй хуракан вӑкӑрсен хут ӗҫӗсемпе чылай аппаланас пулать. Йӗкӗрешсем, кам ӗҫлет, ҫав ҫиет текен ваттисен сӑмахне яланах асра тытӑр. Сире паянхи йывӑрлӑхсем пӗрре те хӑратмаҫҫӗ, ҫунатлантараҫҫӗ ҫеҫ. Кив япаласем юратакансен аллине вара паян питӗ паха япала ленкет. Раксем, эсир тухтӑр патне кайма пӗрре те юратмастӑр. Яланах хӑвӑр сывалма тӑрӑшатӑр. Анчах та сывлӑх вӑл ача вӑййи мар. Тухтӑрпа канашласан аванрах пулать. Савнипе тӗл пулӑва кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Арӑслансене паянхи кун нимӗнпе те хӑратма ҫук. Унӑн пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерес тесен кашни утӑма тарӑн шутласа тӑвас пулать. Суда, налук инспекцине, юристсем патне ҫӳреме ӑнӑҫсӑр кун. Хӗрсен паян питӗ тимлӗ пулмалла. Уйрӑмах килӗшӳ тата ӗҫ хучӗсемпе вӑй хунӑ самантра. Ӗҫтешсем сире ӑнланманни хурлантарса ярать. Каҫпа юратнӑ ҫын уҫӑлма чӗнни кӑмӑла уҫса ярӗ. Тарасасем, паян сире пурте айван ыйтусем парса тарӑхтарӗҫ. Анчах та вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Ӗҫтешсен умӗнче хӑвӑрӑн ӑспа ан мухтанӑр. Пирвай хӑвӑра тума хушнӑ ӗҫсене пурнӑҫлӑр. Скорпионсен питӗ лайӑх витӗм пур. Ҫынсене ҫунатлантарасси. Вӗсем яланхи пекех паян ӑшӑ сӑмахсем каласа чылай ҫынна ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Каҫхине килте сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама тивӗ. Ухӑҫӑсене паянхи кун нимӗнпе те тӗлӗнтереймӗ. Вӗсене ним ҫӗнни те кӗтмест. Ҫавӑнпа та паянхи кунран ним лайӑххи те, ним начарри те кӗтме кирлӗ мар. Тукачакисем паян ӑмӑр кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паян вӗсене преми памасӑр уйӑрса хӑварнӑ. Пуҫлӑхран мӗншӗн ҫапла пулса тухни пирки пырса ыйтма хӑрама кирлӗ мар. Шыв тӑкансене паян вӗсем тахҫанах кӗтнӗ ӗҫ вырӑнне сӗнме пултараҫҫӗ. Тӑшмансене вӑрҫтарса илме паян ӑнӑҫлӑ кун. Каҫ кӳлӗм вара сире тӑрӑ шыв ҫине кӑларас шухӑшлӑ ҫынсем тупӑнаҫҫӗ. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем пӗчӗк пулӑмсемшӗн те пӗчӗк ача хӗвел ҫаврӑнӑшӗ пӗрремӗш хут курнӑ евӗр савӑнма сӗнеҫҫӗ. Кирлӗ мар шухӑшсемпе пуҫа ан ывӑнтарӑр. Ҫул ҫӳреве тухасси пирки вара шутлама та кирлӗ мар. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Ак ӗнтӗ кӑларӑмӑн иккӗмӗш пай патне ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Ҫапла, апла пулсан паллаштарар хума пирӗн студи хӑни Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, уяв ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Зинаида Алексеевна, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Зинаида Алексеевна, чи малтанах хамӑр калаҫӑва пуҫланӑ май, паллах, эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир Чӑваш Ене киличчен вӗренӳ учрежденисенче халӑх юррисене вӗрентес программа пулман. Эсир ачасем валли пилеш, ҫамрӑксемпе студентсем валли юрай чечекӗ тата аслӑрах ҫултисем валли уяв фольклор ушкӑнне йӗркеленӗ. Тӗрӗс калатпӑр-и? Тӗрӗс. Ну, апла пулсан, мӗн хавхалантарчӗ-ха сире ҫак фольклор ушкӑнӗсене йӗркелеме? Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир ача чухнех хӑйне евӗрлӗ вӑй-хӑватпа уйрӑлса тӑнӑ. Тен, сирӗн ҫак хӑвӑр чунри темле вӑй-хӑват уйрӑмах палӑрса тӑрать? Эпӗ шутланӑ тӑрӑх вӑл вырӑсла калаҫинче генетический, атте-анне йӑхран килет пулас вӑл. Пирӗн эпир пӗчӗккӗ чухнех эп йӗкӗреш шураххи те ман тепри пурччӗ, Роза ятлӑскер. Вӑл манран 15 минут кӗҫӗнрех. Вот. Эпир мӗн пӗчӗкрен унпа иксӗмӗр пӗрле юрланӑ. Вӑл ҫинҫерех саспа юрлатчӗ, эп хулӑн саспа. Вот ҫав пек кӗрсе карӑмӑр вара. Ну, тете малтан аттепе анне лайӑх юрлатчӗҫ. Вӗсем, астӑватӑп, кӑмака ҫине хӑпарса ларатчӗҫ хӗлле. Пирӗн эпир 12 ӳснӗ, кӑмаки пысӑк пулнӑ. Хӗлле вара кӑмака ҫинче юрласа лараҫҫӗ, эпир вӗсене аялта сӗтел хушшинче уроксем тӑватпӑр пуль. Вара вӗсемпе хутшӑнса кӗрсе каяттӑмӑр. Унта вӗсем тутар юррине те юрлатчӗҫ, вырӑс халӑх юррисене, чӑваш хамӑр унта ытларах ӗнтӗ ӗҫкӗ-ҫикӗ юррисене юрлатчӗҫ. Аса илсен те тата пулнӑ пуль. Вӗсемпе эпир ӗнерлесе ларнӑ, хӑлхана чиксе ларнӑ. Апла пулсан, мӗн ачаран, мӗн пӗчӗкрен эсир ҫак чӑваш халӑх юрри ташшине ӑша хывса ӳснӗ? Ҫапла ӗнтӗ. Унсӑрӑн мӗнле ӳсен-ха? Ялта телевизор пулман, радио пулнӑ-ха вӑл, аккун пек ҫаврашки. Эпир ун патӗнчен хӑпӑнман. Ну, ытларах ӗнтӗ вӑл акӑ пирӗн йӑла-йӗрке эп пӗчӗккӗ чухне астӑватӑп, хытӑрах тытӑнса пынӑ. А кунта ҫут ҫанталӑк йӑли-йӗркисем, Ҫӗнӗ ҫул, унта ҫӑварни, кӑшарни, Мӑнкунӗ, унтан Акатуя тухас, вӑййа тухас. Ҫавсен те халь те астӑватӑп. Вӗсем куҫ умӗнчех пӗчӗккӗ чухнехи вӑл пуҫра хытӑрах астуса юлать. Ӗнерхине бастумастӑп. Ача чухнехи 50 ҫулхисене питӗ вӑйлӑ астӑватӑп. Ага. Зинаида Алексеевна, эпӗ эпир ҫак кӑларӑма хатӗрленнӗ вӑхӑтра сирӗн ҫинчен ҫав ача чухнехи самантсем ҫинчен питӗ ҫапла вуласа пӗлтӗмӗр. Чӑнах та эсир ача чухне ҫак пӗр интервьюра эсир каласа пани тӑрӑх эсир килтен тухса тарнӑ. Мӗн сӑлтавпа килтен тухса тарнӑ-ха эсир? Апла пулсан эсир ача чухнех ҫапла ҫивӗч, маттур хӗрача пулнӑ. Анне каланӑ тӑрӑх пирӗн атте питӗ кӑра пулнӑ тет. Кӑра пулнӑ тет те вара вӑл ҫил-тӑвӑл пек хӑпарса кайсан вара тепӗр ну, самантранах вӑл унӑн лӑпланнӑ, лӑпланнӑ тет. Вот анне калатчӗ, Роза каснӑ лартнӑ эпӗ тетчӗ. Эсӗ вара, Зина,. Каснӑ лартнӑ аҫу тетчӗ. Вӗресе хӑпарса кайсан сейчас кайран лӑпланнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Эпир ҫавӑн пек Комсомольски районӗнче ун чухне пӗрремӗш вырӑсла каласан праздник песни труда тес. Но халь ӗнтӗ Акатуя куҫса карӑмӑр. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ тесе палӑртаҫҫӗ ӑна тата. Ҫапек ӗнтӗ. Вара эпир унта эх вилсе кайса хатӗрленетпӗр Розӑпа. Пирӗн лаҫра Павартан те пысӑк лар пурччӗ. Ларта унта леш вон тырпула усраҫҫӗ. Кӗркунне пире колхоз парать тырпул. Ҫавсене тултаран унта ҫав лартӑрине анне чаршасем ӗҫлесе пачӗ. Леш стена пекки туса хунӑ. Унтан билетсем тӑваттӑмӑр, кассӑри ачасем кӗртсе лараттӑмӑр театр пек. Клубра театрсем килнӗ те курнӑ та ҫавсем те. Вара ҫавӑнта чаршав уҫаттӑмӑр, хупаттӑмӑр ялан. Мӗн те лакӑм пек пуҫтайман пуль. Эп ҫавна астӑвап та халь хамра хам кулас килет. Апла пулсан мӗн пӗчӗкрен, мӗн ачаран юрӑ-кӗвӗ тӗнчине туртӑннӑ. Питӗ вӑйлӑ туртӑннӑ. Шкулта та эпир Розӑпа иксӗмӗр ҫав мӗнсене, юрӑсене, ташӑсене ӑста пулнӑ темелле ӗнтӗ. Вара ҫакӑнта Комсомольски районӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пире каларӗҫ, сире халь ӗнтӗ Шупашкара илсе кайҫҫӗ. Эсир пӗрремӗш вырӑн йышӑннипе. Анчах та пирӗн руководитель, вӑл шкулта вӗрентетчӗ ӗнтӗ, Эсир пӗчӗккӗ те пӗчӗккӗ, мана ҫӳллӗрехисем кирлӗ терӗ. Пирӗн ӑсталӑх ӑна кирлӗ пулмарӗ пулас. Вара пысӑкраххисе илсе карӗҫ. Хамӑр класранах илсе карӗҫ. Ҫавӑншӑн тарӑхнипе вара тухрӑм та карӑм. Ҫӗпӗрте ман икӗ асли Вячеслав 32-мӗш ҫулхи, Феликс 41-мӗш ҫулхи. Вӗсем Канскинче пурӑннӑ, Красноярский крайра. Эп ҫавна астуса юлман та ӗнтӗ. Красноярск, Красноярск тенипе Красноярскине ҫитрӗм. Торфа каякан хӗрсемпе кайса. Ун чухне Комсомольскирен Канаша ҫитрӗм капла ӗнтӗ. Леш пирӗн ялта ханша урапи тетчӗҫ, полуторкӑна. Ханша урапи. Халӑх вӑл питӗ вӑйлӑ каласа хурать. Вара ҫавӑн чухне те икаркӑллӑ хӗрсем тӑраҫҫӗ, хамӑр Комсомольски районӗнченех. Новосибирскине торф кӑларма каҫҫӗ. Ун чухне вӗт оргнаборпа илсе катчӗҫ пурне те. Эп ҫавсемпе тоже ларса карӑм. Мана хӗрсем виҫҫӗмӗш полкӑна печӗҫ, выртсан та апат параппӑр тесе пиччесем патне кайрӑм ӗнтӗ. Вара ҫав пек ҫитрӗм ӗнтӗ Красноярскине. Унта мӗн ҫул ҫинче мӗн нуша курнине каламастӑп. Анчах та Новосибирскинчен вара товарнякпа. Мӗнле тупса килнӗ-ха сире? Ачана ҫухатнӑ ашшӗпе аҫупа аннӳн паллах унта. Атте пирӗн служащий, вӑл питӗ хут вӑйлӑ пӗлнӗ. Вара мӗне вӑл мӗн Ҫав Совет Союзӗпе ӗнтӗ шырав ян. Шыраса тупнӑ. Эп ҫам пек пӗрре тӑрап, унта ведь Хелика вӑл вокзалсен Красноярский вокзале. Кашни вокзал умӗнчех ҫаврака справочный тӑрать ҫам пек, киоск. Ҫавӑнта вара ялан пӗр хӗрарӑмсем пек ларатчӗ. Унта арҫынсем ларнине курман эп. Ай, ун патне пынӑ эп, хутне тытнӑ ҫам пек тӑрап ӗнтӗ. Улица Владимирская, дом 1, квартира 8. Айку пӑхса тухрӗ. Девочка, улица Владимирская, говорит, это в Канске. Я, да, в Канске, Канске тесе хайхи. Айки вара ҫав пек сиккелесе, халь ман татах ҫитмелле, темиҫе сехет каймалла унта малалла. Ҫав пек шухӑшласа тӑрап. Хай ман ҫине милиционер пӑхса тӑрать. Уну мана палламасть-ха вӑл, пӗлмест, эп те ӑна пӗлместӗп ӗнтӗ. Мана пычӗ те калать, а тебя не Зиной зовут, тет. Эп хытса кайнӑ. Кӑҫтан пӗлет ку ман ята тесе. Ну, кӑна эп розыск панине пӗлмен те-ха ун чухне. Вара кап ярса тытрӗ те илсе карӗ. Вара тытса килчӗҫ. Унтан детский приемнике, унта ҫумӗнчех темле барак. Унта йывӑҫ бараксем нумайччӗ ун чухне. Илсе кайса вара ун чухне мана ҫӗрле уделпа хупласа хӗнеме тытӑнчӗҫ. Эп чӳречене пӗрремӗш этажрах чӳречене сӗмӗрсе тухса тартӑм унтан. Мана мӑшкӑларӗҫ те пӑртак. Чувашленок, чувашленок, три копейки не нашла тесе. Ах. Апла пулсан ҫак кӑмӑл-туйӑм сире тата та ҫак чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, чӑваш юррине, чӑваш ятне ҫӳллӗ шайра ҫӗклеме хистенӗ те пек туйӑнать мана. Наверное, ҫапла та пуль. Вара тӑватӑ епле ирхине поезд Канскинчен килсе мана вӑратрӗ эп милици комнатинче ҫывӑрса ун чухне каймарӑм, я туда не пойду, лучше на улице посижу терӗм ӗнтӗ. Вара хайхи Феликс килнӗ. Миҫе ҫулта пулнӑ хайсӑр ун чухне? 11-те. Ах, ун чухнех мӗнле маттур хӗрача пулнӑ. Зина, вставай, Зина, вставай. О, Феля, эп мӗнле ыталаса илтӗм, йӗтӗм хытӑ, прям чӗтресе эпӗ астӑватӑп вӑйлӑ. Паллах, 11 ҫултине астӑвать. Зина Алексеевна, эпир фольклор ушкӑнсем ҫинчен калаҫас пулсан, эсир сахал мар фольклор ушкӑнсем йӗркеленӗ. Мӗн хистенӗ-ха сире ҫак фольклор ушкӑнсем йӗркелеме? Мӗн хистенӗ, мӗншӗн тесен ман тесе халӑх юрри енӗпе вӗренес килнӗ. Тени малтан те вӑл вырӑс халӑх хорӗсем нумай итленӗ. Унтан вара Зыкина питӗ нумай итлесе. Ун пӗрремӗш юррисене ун ҫине Ибрахитпа тирлесе нумай ҫул утайман, виҫӗ ҫул ҫурӑ. Роза тӑхӑр уйӑхрах чупса кайнӑ. А анне каланӑ тӑрӑх, эп на пӑртак кӑна кутпа шуса ҫӳренине. Мана кӑмака ҫинчен ҫавӑн пек хӑмапа лартса эп ҫавӑнтан туртса хӑпараттӑм кӑмака ҫине. Ҫавна астӑватӑп. Ҫавӑн чухне питӗ радио вӑйлӑ итленӗп. Ҫавӑнтан та вырӑсла пӑртак калаҫма вӗрентӗм пуль теп ӗнтӗ. Ун чухне тутарла та ӑнланаттӑм, аттепе анне тутарла та вӑйлӑ калаҫатчӗҫ, вырӑсла та, чӑвашла та. Вӗсен хӑлхана тӑратса итленипе ӗнтӗ пӑртак вӗреннӗ пуль ӗнтӗ. Апла пулсан, Зинаида Алексеевна, уяв ансамбль пуҫланса кайнине те аса илер-ха. Чи малтанах ӑна эсир Ҫавал ансамбль ҫумӗнче йӗркелес тенӗ. Ҫук, Ҫавал ансамбль ҫумӗнче мар. Эп наоборот шухӑшланӑ кӑна тӗрӗс мар шухӑшланӑ. Малта халӑх юрри енӗпе малтан пӗлӳ илмелле. Вӗренме мана Аристарх Гаврилович Шарлов шутим каларӗ. Зина, езжай в Москву. Санӑн кунта нечего делать. Эп сан сассуна пӑсап, сан народный голос тесе мана Мускава эп хор радиора унпанче ҫулталӑк ытла юрласа кунта телевиденинче. Вара Мускава карӑм унта эпӗ кая юлнӑ пур ҫӗре те лимит тупса, крановщицӑна вӗренсе тухса, стройкӑра ӗҫлесе, Гнесинка училищине пӗтерсе фольклор уйрӑмне пӗрремӗш уҫни 71-мӗш ҫулта. Вара вӗсен Атӑл тӑрӑхӗнчи вырӑс халӑх хорӗнче Куйбышевӑн чухне хули унта виҫӗ ҫул ӗҫлерӗм. Кайран вара консерваторине кӗтӗм 78-мӗш ҫулта. Вара ҫавӑн чухне мана Лев Львович Христиансен, вӑл питӗ вӑйлӑ фольклорист, халь вӑл Урал хорне пуҫарса янӑ 1943 ҫулта. Мана каларӗ, я принимаю тебя как чувашку, и ты хорошо знаешь язык, знаешь песни, тебе надо будет ехать в Чувашию. Эп чӑваша килесшӗн марччӗ ун чухне. Лер тапаҫлантӑм. Но эп ӗҫленӗ ун чухне уже главный хормейстер русского народного хора хорового общества города Саратова. И Волжский хор хыҫҫӑн мана Лев Львович разрешение пачӗ. Эп каларӑм, ман ӗҫлемелле, мана никам та пулӑшакан ҫук терӗм. Ӗҫлеп вӗренеп, ӗҫлеп вӗренеп. Вара ҫав чухне Лев Львович каларӗ, диплом памастӑп, если эс Чӑваш Енне каймастӑн. Килӗшрӗм ӗнтӗ ман диплом илмелле вӗт-ха. Вара чӑваш кунта хамӑр яла килтӗм. 80-мӗш ҫулта 22 юрӑ ҫырса илтӗм хамӑр Аслӑ Ҫӗрпелӗнчен. Унтан вара сравнение тума теории не ҫырман те уҫса пама. Унтан пӗлетӗп, что Саратов облаҫӗнче, как базарный Карабулак районӗнче Шняево ялӗ пур, чӑваш ялӗ. Ҫавӑнта кайса вара эп тата 35 юрӑ ҫырса илтӗм. Ҫавсене вара кӑсӑкласа теоретически тӗпчесе веҫме ҫав пек ӗҫлесе диплом турӑм. И пирӗн диплом тата только хӑйне юрисе кӑлармалла мар, ӑсе расшифровать тунӑ веҫ, нота ҫине куҫарнӑ, мӗннисе ҫырнӑ унта, мӗн уйрӑмлӑхӗ хамӑр Чӑваш Республикинчи анатри чӑвашсен йӑли-йӗркипе ҫав Шняева ялӗнчи юрӑсене. Танлаштарса весь кӑтартнӑ. Вара концерт тата пирӗн те 20-30 минутлӑх чӑваш программине турӑм весь. Вырӑс ҫыннисемпе Грузи, вырӑсӗ, чеченцы, украинцы пурте пӗрле эпир концерт пӗр-пӗрне сем пек тӑватпӑр, пулӑшатпӑр. Вара ҫавӑн чухне инкек килсе тухрӗ, аннене шалкӑм ҫапрӗ. Ман ирӗксӗр килме лекрӗ вара вот ҫавӑнпа. Ӑнланмалла. Но чӑнах та фольклор, халӑх йӑли-йӗрки, унӑн юрри-ташши пирки тата та эпир тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара айтӑр-ха Зинаида Алексеевна ертсе пыракан Уяв ансамбль шӑрантаракан илемлӗ юрра итлесе киленер. Сӑмах май, тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян пирӗн студи хӑни Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Алексеевна Козлова. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа савӑнар-ха. Питӗ кӑмӑллӑ та туссем чӑваш халӑх юррисене итлеме. Чӑнах та, эпир вара аса илтерер-ха паян пирӗн студи хӑни Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Душа России патшалӑх преми лауреачӗ, Уяв ансамбль ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Зинаида Алексеевна, эпир калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Эсир ҫакӑнта кӑларӑм пуҫламӑшӗнчех темиҫе хут та хӑвӑр йӑмӑк пирки, йӗкреш хӑраххи пирки, Роза Алексеевна Козлова пирки темиҫе хут та палӑртрӑр. Вӑл сирӗнтен 15 минут кӗҫӗнрех. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл та хӑй пурнӑҫне фольклорпа ҫыхӑнтарнӑ Камчаткӑра Вилюнчинск хулинче. Вилючинск. Вилючинск хулинче. Ҫавӑн пекех кунти Чӑваш наци культура обществинче хастар хутшӑннӑ. Эпир пӗлетпӗр, эсир унпала питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине те. Эпӗ ӑна вӑл Мускавра институт культуры пӗтерчӗ. Вӑл Химкире левый берег тесен те вырӑсла каласан. Вара вӑл унта пӗтерчӗ академический дирижерско-хоровое отделение. Анчах та чунӗ халӑх юрри ҫинчех ун пулса. Вара вӑл эпна каларӑм, мӗн шухӑшласа тӑран, кил Саратова терӗм. Лев Львовичпа калаҫса пӑх. Вара вӑл курсы унта. Вӑл ун чухне ҫулталӑк ҫурӑ килсе тӑчӗ. Ҫак халӑх юрри ташшинпе теорине пӗлес тесе. Вара вӑл пуҫарса янӑ унта он младушка, ача-пӑча ушкӑнӗ, питӗ пысӑк ушкӑн. И ой, родные напевы вырӑсла. Но унта чӑвашсем сахалрах, вӑл вырӑс юррисемпе вӑйлӑ ӗҫлерӗ. Ҫапла. Ӗҫлесе мӗне ят илчӗ, вӑл манран маларах илнӗ. Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культработник ятне вӑл маларах илнӗ манран. Малтан. Вот семьере эпир иккӗн пултӑмӑр тем пек. Ну, маттур, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Но Зинаида Алексеевна тата палӑртса хӑвармалла, эсир музыка училищинче 1989 ҫулта фольклор уйрӑмне уҫнӑ, ҫавӑнта ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярахпа 96-мӗш ҫултанпа педагогика университетӗнче халӑх юрри-ташшине вӗрентетӗр паянхи кун та. Тата ҫавӑн пекех каламалла, палӑртса хӑвармалла, фольклор, халӑх йӑли-йӗрки, ҫак юрри-ташши вӑл, паллах, чӑвашсен вӑл иксӗлми. Кашни пирӗн ҫак чӑваш халӑхӗн те вӗсем вӗт-ха пӗр-пӗринпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Эпир палӑртрӑмӑр, анатри, тури тата вӑтам анатри чӑвашсен. Тата унсӑр пуҫне пирӗн республика тулашӗнчи чӑвашсем те пур вӗт-ха. Вӗсен те хӑйсен юрри-ташши уйрӑлса тӑрать. Ҫакна эсир пӗтӗмпех пӗр ҫыхӑна пуҫтарнӑ та, пуҫтаратӑр та, малалла та аталантаратӑр. Ун пирки савӑнатӑп. Малтан килсенех кунта эп куҫ-пуҫ алчӑраса кайрӗ ман. Михаил Григорьевич Кондратьев мана пӗрремӗш фольклор экспедицине Хӗрлӗ Чутай районне ячӗ. Эп унта кайрӑм та, калла килтӗм те, пуҫа кун пек тытрӑм та Михаил Григорьевича калатӑп. Наверное, здесь надо закончить вторую консерваторию терӗм. Потому что диалектный эп пӗлмен те-ха ӑна. Кунта, ну, эпир калатпӑр, хамӑр енче хура тяппасем тесе каланӑ. А хура тяппасем пире тутар чӑвашӗсем тесе калаҫҫӗ хамӑр енчисене, Патӑрьел Каҫал комсомольскисен тесене. Анчах та, ну, пӗр енчен шухӑшласан, чӗлхе уйрӑмлӑхӗ вӑл, тумсум уйрӑмлӑхӗ, йӑла-йӗрке уйрӑмлӑхӗ вӑл пирӗншӗн пуян вӑл. Ҫавӑн чухне эп туйса илтӗм, шутласа лартӑм, Михаил Григорьевич каларӗ, ну, кунта ӗҫлеме тытӑнсан хӑвах вӗренсе пыран терӗ. Чӑнах только ан кай терӗ. Эп чуть тухса кайттӑм кунтан. Направлени те илтӗм уже. Анчах та ҫак Михаил Григорьевич Кондратьев, Александр Георгиевич Васильев, унтан Александр Аркадьевич Осипов, вӗсем виҫҫӗш мана питӗ вӑйлӑ хӗстерсе лартрӗҫ. Эс пӗрремӗш чӑваш килнӗ. Эс кайсан кунта тата хӑҫан пулӗ ҫавӑн пек халӑх юррине сцена ҫине таса йӑла-йӗркепе кӑларасси. А то пирӗн кунта композиторсем вӗсем обработкӑсемпе, аранжировкӑсемпе тухаҫҫӗ. Кӑшт чух халӑх юрринчен ак кун пек кӑна тӑрса юлать. Ӑна ӑнкарса та илейместӗн. Хӑш енчи юрӑ вӑл? А кунта хамӑр енче акӑ калаҫусем упранса пыраҫҫӗ. Тум-сумне кӑларса пырсан вара пирӗн вӑл халӑхӗ упранса та юлать, чӗлхи упранса юлсан пире урӑх нимӗн те кирлӗ мар. А йӑла-йӗркесем пӗтсе пыраҫҫӗ. Эптика карчӑка леш мамонт пек тӑратса химический анализ тӑваймастӑп. Мына карчӑк, бабушка, давай-ка ты вставай и пой с могилы тесе калаймастӑп. Ҫавна пирӗн пӑртак ҫӳлти лере ларакан ҫынсем пӑртак ӑнкарса илмелле, пулӑшмалла. Пире пулӑшасшӑнах мар вӗсем. Зина Алексеевна, пирӗн телекуравҫӑсене мӗн тума пултаратӑр-ха эсир паянхи кун? Мӗн тума? Мӗн тума пултаратӑр? Аҫӑр аннӗр панӑ чӗлхесенчен, юрӑ, ташӑсенчен. Тумсӑн сивӗнмелле мар, вӗсене упрама тӑрӑшмалла. Вӗсем ылтӑнран та хаклӑ, укҫаран та хаклӑ, эп ҫавна каласшӑн. Ну, Зинаида Алексеевна, пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та енчен те 50 ҫула каялла таврӑнма пултарнӑ пулсан, эсир хӑвӑр пурнӑҫӑрта мӗн ылмаштарнӑ пултӑр тата эсир пӗчӗк халь паянхи Зинаида Алексеевна пӗчӗк Зинука мӗн каланӑ пулӑччӗ-ши вӑл? Пӗчӗк Зинука-и? Нимӗн те каламастӑм. Ҫавӑн пекех тӗрӗс ҫулпах пыр мӗнле ватӑлса ҫитнӗ Козлова. Ҫавӑн пекех калӑттӑм. Мӗншӗн тесен эп вӑрламан, вӗлермен, намӑс сӑмахсемпе калаҫса ҫӳремен, усал алкоголик мар, хам юратнӑ ӗҫпе ӗҫлетӗп эп, хам шыраса тупнӑ. Мана никам та пулӑшман вӑл енчен, аттепе анне кӑна. Ҫавӑн пек яланах хистесе пынӑ. Хистесе пынӑ, тӗрӗс. Атте-анне кӑна мар, ҫул, ман ҫул ҫинче, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче яланах лайӑх ҫынсем пулнӑ. Пулӑшма тӑрӑшнӑ. Вӗсем кураҫҫӗ, эпир кӑста тӗллесе пынине. Тӗрӗс мар ҫул ҫин пӑрӑнма вӗсем паман пире. Тӳррӗн аккум пек янӑ. Ну тата чӑнах та палӑртса хӑвармалла, кӑҫал уяв ансамбль 35 ҫул тултарчӗ. Пӗр сисмесӗр иртсе карӗ пулин те ҫак 35 ҫул. Мӑч хупнӑ куҫ пек. Анчах та эпир ноябрь уйӑхӗнче палӑртнӑ 17 ноябрьте концерт, пысӑк концерт. Сире пурне те чӗнетӗп. Ҫак пирӗн уяв фольклор ушкӑнне пӑхма. Эпир унта юрӑсем кӑна мар, эпир тата йӑла-йӗркесене те кӑтартатпӑр. Салтак ӑсатни, вирьял туйне, арҫын туйне, хӗр туйне хамӑр ялта ҫырса илнине тата нумай-нумай чӑваш тулашӗнчи халӑх хитре юррисене кӑларӑпӑр. Ну, тавтапуҫ, Зинаида Алексеевна, пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн, вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире малалла та вӑй-хӑват сунатпӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, малалла та ҫапла аталанса пырса ҫӗнӗ юрӑ ташӑсемпе пире савӑнтармалла пултӑр сирӗн. Тавтапуҫ. Ҫак усал тӗсел чир иртсе кӑна кайтӑр, ӑна тархасшӑн сыхланӑр. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫапла ир пулсан кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Паян вара пирӗн студи хӑни Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, уяв ансамбль ертӳҫи, Душа России патшалӑх преми лауреачӗ Зинаида Алексеевна Козлова пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Чипер юлар.